Bo por i bo tin ku yora si bo a sinti e nesesidat pa hasié. Sinembargo, ta prohibí pa bo yora sin ku bo a siña. Si un dia bo lanta anto bo no sa kiko bo ke, tambe ta bon. Pero, si bo no sa loke bo ke, bo mester sa si kiko bo no ke. Atendé bo problemanan ku gana. Lucha pa loke ku bo ke i no laga pa miedu stroba bo di alkansá bo metanan. Purba a lo ménos komprondé hende i no pensa ku nan bida ta ménos importante ku esun di abo. Kada persona tin nan mesun kaminda. Respetá loke bo no sa. Traha tempu pa e hendenan ku realmente mester di bo i no kere ku pasobra bida a duna bo algu e no por bolbe kit'é fo'i bo. Buska bo felisidat i biba bo bida di un manera positivo. Pensa ku semper bo por mihó.